Pamiarsa, nemonin rahina Tumpek Pangatak, rahina Saniscara Kliwon wuku Wariga, Krama Banjar Kertapura, Desa Kesiman Kertalangu, Denpasar, ngamargiang puncak karya pinaka edan karya ngenteg linggih, ngresigana padudusan alit lan mupuk pedagingan ring Pura Kertalingga, Banjar Kertapura. Puncak karya puniki taler karauhin olih Wali Kota Denpasar, I Gusti Ngurah Jaya Negara, kasarengin Ketua DPRD Kota Denpasar, I Gusti Ngurah Gede. Karya ngenteg linggih, ngresigana padudusan alit miwah mupuk pedagingan ring Parahyangan Pura Kertalingga, Banjar Kertapura, Desa Kesiman Kertalangu, Denpasar, sampun kakawitin daweg tanggal 12 Januari 2020, antuk ngamargiang upacara nyukat genah upacara. Kalih rahina sasampunnyane, pinaka edan karya kamargiang upacara nancep taring. Ring tanggal 22 Januari 2020, Krama Banjar Kertapura ngamargiang upacara pamlaspasan, ngresigana, mupuk pedagingan miwah macaru manca sanak. Manggala prawartaka karya Wayan Muka Udiana nlatarang, sasampun pamargin puncak karya, nemoning tanggal 25 Januari, Krama Banjar Kertapura pacang ngamargiang nyegara gunung ring tanggal 23 Januari 2020 ring Pura Gua Lawah Klungkung. Jadi Banjar Kertapura ini yang saat sekarang ini selesai tahun 2005, dan pada saat itu hanya baru upacaranya melaspas alit sama mendem pedagingan. Jadi ini bertepatan juga adalah Tumpek Uduh, yaitu piodalan ring Ida Betara Pura Kertalingga. Jadi bersama dengan itu berjalannya upacara ngenteg linggih. Ya, dumogi, napi wastanika pamargin partisipasi rasa pitresna warga banjar makasami semakin tinggi, semakin meningkat srada baktinya. Klian Banjar Kertapura, Wayan Sutapa, ngaturang panyuksmaning manah antuk semangat gotong royong miwah karumaketan krama Banjar Kertapura ring pamargin karya yadnya puniki. Krama niki begitu semangat, indik yadnya niki sinah tan prasida mamargi. Semangatnya nika tiang luar biasa, tiang salut. Dumugi Ida Dané titiang sareng sami krama niki manut nglantur indik kesemangatannya nika, kebersamaannya nika, tiang luar biasa. Kantos kawekas. Pamargin karya yadnya sané kadasarin antuk rasa karumaketan krama Banjar Kertapura, kasanggra becik olih Wakil Wali Kota Denpasar, I Gusti Ngurah Jaya Negara, miwah Ketua DPRD Kota Denpasar, I Gusti Ngurah Gede. Manut Wakil Wali Kota Jaya Negara, krama Banjar Kertapura pinaka krama pendatang sampun sida dahat becik ngamargiang swadarmanipun, inggih punika darmaning agama miwah darmaning negara. Darmaning agamanya beliau sudah melaksanakan upacara mapadudusan alit ini sebagai wujud baktinya kepada Ida Begawan Penyarikan. Ya, tentu dampak dari itu di dharma negaranya pasti lingkungannya akan berjalan dengan kondusif, masyarakatnya akan tenang, masyarakatnya akan diberikan kesehatan sehingga pemerintahan pun akan bisa berjalan dengan lancar. Itu keterkaitan antara pelaksanaan upacara. Pamargin karya yadnya ring Banjar Kertapura sampun sida mamargi antar sida-sidaning dot, santukan sokongan saking samian krama irika sané akéhnyané 215 kepala keluarga. Nénten wantah kasokong saking krama Hindu, pamargin karya yadnya puniki taler kasokong olih krama non-Hindu. Punika nyihnayang agengnyané rasa karumaketan krama ring wewidangan irika. Sasampun pamargin upacara suci inucap, kaptiang Ida Begawan Penyarikan sané maparahyangan ring Pura Kertalingga, sida ngicénin wara nugraha Ida majeng samian krama Banjar Kertapura antuk ngamanggihin kauripan sané rahayu miwah sukerta. Bayudi, Bali TV.